1er mai 2010. Laisse-moi te dire. Nous avions 20 ans. La mer brasillait ce matin-là. En l'apercevant, tu t'es écrié des diamants, des pierreries à profusion. Tu clignais des yeux à cause de la lumière, à cause de ton émotion. À nos pieds en contrebas, les flots clapotaient entre les rochers. Nous avions couru à en perdre le souffle. Il nous fallait atteindre le rivage, comme s'il s'était agi d'une terre promise. En riant par-dessus ton épaule, tu t'es exclamé « Non, pas une terre, mais une mer promise !» Une fois de plus, tu avais trouvé le mot juste, sacralisant ainsi ce matin-là, cette course entre les pins, cette folle descente vers cette calanque que tu aimais tant et qui, vue du haut de l'escarpement, ressemblait à un joyau d'émeraude serti dans l'or natif du sable. Quand tu as dévalé la pente, il y avait en toi quelque chose de très ancien. Tu figurais à mes yeux un être mythique, mi-femme, mi-cavale. Juste Dieu que tu étais belle en ton mystère. Pourquoi alors ai-je pensé à Circé? Magicienne, toi? Fille du soleil plutôt. Ta peau avait pris une couleur dorée. Semblable à un bon pain, elle me donnait faim. M'excitait aussi. Le sourire qui flottait autour de tes lèvres. Il hésitait entre satisfaction et inquiétude. La part d'ombre en quelque sorte. Le bonheur n'est jamais tranquille. Homère raconte que d'un coup de baguette, Circé transforma les compagnons d'Ulysse en différents animaux. Le mythe me revenait peu à peu en mémoire. Tu ne disposais d'aucune baguette magique. Pourtant, je sentais monter en moi tous les désirs, des plus tendres aux plus sauvages, des plus doux aux plus brutaux. Nous étions assis sur la grève. Sous l'empire de ton essoufflement, ta poitrine se soulevait en cadence. Il me semblait que ta respiration s'accordait au mouvement de la mer. Te prendre là sur le sable, te posséder tel un forcené, fou de toi, fou de ta beauté, fou de la beauté du monde. Dans ton cou dansaient quelques mèches que le sel avait blanchies. Buste droit, qu'observais-tu la tête en avant? Un galet, m'as-tu répondu. Sa forme t'intriguait. À mon tour de m'y intéresser. Tout ce qui te touchait me concernait. Ce galet avait la rondeur d'une sphère, même s'il lui en manquait la perfection. Ah non, ai-je crié. Tu as sursauté. À ta mimique, j'ai vu que je t'avais contrarié. Un étrange silence nous a alors entourés, à croire que la mer et les oiseaux avaient eu peur eux aussi. Au vrai, ma soudaine colère, aussi inexplicable que stupide en apparence, nous avait isolés. Nous étions désormais coupés du monde. Je te demande pardon, ai-je murmuré à ton oreille. Tu as mis un doigt sur mes lèvres. M'intimais-tu ainsi de me taire? Un navire glissait sur l'horizon. Tout près de nous, un oiseau donna un coup d'aile. La vie reprenait. De petites vagues, sans doute portées jusqu'à nous par un tyran de navire, clapotaient de nouveau contre les rochers en un immémorial baiser. Pourquoi s'intéresser à un galet? Le monde n'était-il pas assez beau? Cette lumière qui ruisselait sur nous n'était-elle pas la vie même? La main en entonnoir, je laissais s'écouler du sable. Le temps ne nous était-il pas compté? Et toi, devant tant de splendeur, de promesses et de fragilité, tu avais mobilisé toute ton attention pour un vulgaire galet.
Je secouais la tête de navrement. Mais comprends-moi, as-tu fini par me dire. Regarde cette pierre. Quelle forme avait-elle à l'origine? Biscornue? Anguleuse? Va savoir. Tu as haussé les épaules. Ce que tu savais en revanche, c'est qu'il avait fallu des siècles de frottement, de roulement dans la mer, des siècles d'une patience infinie, des siècles d'obstination pour, sans terminer ton propos, tu as élevé ta main au-dessus de ta tête. Entre ton pouce et ton index luisait en plein soleil ce galet presque parfait. Il était rond, il était lisse, tu lui souriais. Il était gris, à peine veiné de blanc. Comme tu paraissais heureuse. Assis, les bras autour de mes jambes, le menton sur mes genoux, je n'osais rien dire. Un fragile équilibre présidait à ce premier matin du monde. D'un geste désinvolte, une sorte de chiquenaude, tu as jeté ce galet. Il a roulé un moment, puis il s'est perdu au milieu des cailloux. Ainsi sommes-nous, as-tu ajouté. Je crois que c'est à cet instant précis que je t'ai regardé vraiment. La même et une autre. Tu me souriais du coin de l'œil, espiègle, inattendu et d'une si attachante profondeur. J'agitais des concepts quand tu laissais venir à toi des vérités. Non pas ta vérité, cette fille monstrueuse de la raison, cela aussi je l'apprendrai de toi, mais des vérités de circonstance, à la fois ponctuelles et simples, qui, mises bout à bout, aidaient à fonder une expérience. Elles s'accordaient à toi, elles te constituaient, hors de la mode, loin de tout système, à se demander si tes choix ne se faisaient pas au plus épais de ton sang. Peut-être cela s'est-il joué l'espace d'une seconde, mais j'ai su, dans une sorte d'éblouissement solaire, qu'il me faudrait une vie, toute une vie, pour atteindre avec mes faibles forces cette sagesse que tu détenais dès l'origine. L'espace d'une seconde, c'est ça même. Ainsi se joue chaque vie, puisque chaque coup de dé abolit le hasard. Après quoi, nous avons plongé parmi des éclaboussements de lumière dans cette mer que tu avais qualifiée de promise, comme si rien ne s'était passé.